Szczęśliwy, kto sobie patrona Józefa ma za opiekuna, niechaj się niczego nie boi, bo święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Niechaj się niczego nie boi, bo święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego Na Jej Głowie prezentuje ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej. Ksiądz Hardy Schilgen, Nazaret. Wybrała i opracowała Twoja siostra w Chrystusie. Przyjacielu, oddajemy Ci dziełko niezwykle pomocne w dzisiejszym świecie, bo z czego masz czerpać wzorzec swojego życia, jeśli nie ze świętej rodziny z Nazaretu? O łaskę wypełnienia woli Bożej i naśladowania świętej rodziny proszę Pana Boga przez stawiennictwo niepokalanej i świętej rodziny dla Ciebie, wydawcy. Ciężka, mozolna praca wypełniała życie Jezusa w Nazarecie. Musiał on przecież zarabiać na utrzymanie. Mógł, co prawda, urządzić sobie życie wygodniej. Mógł kazać zastąpić się w pracy aniołom, polecając im jednocześnie zaopatrywanie go we wszystko, czego potrzebował lub pragnął. Jeden akt woli z jego strony wystarczyłby zresztą, aby mu przysporzyć wszelkich, choćby najwykwitniejszych środków utrzymania. W czasie, w którym się Jezus oddawał żmudnej pracy rąk, mógłby więc modlić się lub rozmyślać o sprawach duchowych. On jednak własnoręcznie uprawiał stolarkę. Nie było to upozorowane pracą próżniactwo, ani też amatorskie zajęcie dla zabicia czasu. Ciężka, mozolna praca wypełniała jego dni. Praca od rana do nocy, dzień za dniem, rok po roku. Jezus nie marnotrawił czasu. Zależało mu na tym, aby praca jego była solidna, a klientela zadowolona. Pracował, ile mu sił starczyło, nie tylko aby pokryć potrzeby własnego utrzymania, ale ponadto, aby móc wspierać uboższych od siebie. Toteż wieczorami bywał porządnie zmęczony, a z czoła już nierzadko spływały krople potu. Trudno też sobie wyobrazić, że Jezus najcięższą i najmniej przyjemną robotą obarczał swego opiekuna. Przeciwnie, z całą pewnością starał się wyręczać Józefa w pracy. Taka była w stosunku do niego wola Ojca. On zaś poddawał się jej bez zastrzeżeń i radośnie. Nie jęczał i nie wzdychał pod nawałem pracy. Nie utyskiwał na trudy i znoje. Nie przychodziło mu nawet na myśl, że jedna praca ciesielska nie jest najodpowiedniejszym zatrudnieniem dla Syna Bożego. Pracował chętnie i pogodnie, nie życząc sobie wcale zmiany. Gdyby ojciec tego żądał, byłby nadal pracował w ten sam sposób. Chryste, wysłuchaj nas.
Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty Stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy Obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy, módl się za nami. Józefie Najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie Najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujący, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwy, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Po strachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się.
Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Akty Strzelista. Święty Józefie, miłośniku Jezusa i Maryi, uproś nam gorącą miłość ku nim. Święty Józefie, wśród pracy, zatopiony w Bogu, naucz mnie łączyć życie czynne z głębokim życiem modlitwy. Święty Józefie, przeczysty opiekunie Jezusa i Maryi Przenajświętszej, strzeż mojej czystości. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy, ratuj stojących nad przepaścią zła. Święty Józefie, patronie wahających się w wyborze, skieruj ich na właściwą drogę. Święty Józefie, wiernie oddany Jezusowi i Maryi, oświecaj powołanych do służby Chrystusowi. Święty Józefie, królujący w niebie, przyczyń się w naszej potrzebie. Święty Józefie, daj nam prowadzić niewinne życie i niech pod Twoją opieką będziemy zawsze bezpieczni. Święty Józefie, żywicielu Syna Bożego, wspomagaj nas w naszych potrzebach. Święty Józefie, ratuj nas w życiu, w śmierci, w każdy czas. Święty Józefie, który zakończyłeś życie w obecności Jezusa i Maryi, uproś mi łaskę szczęśliwej śmierci. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję serce, duszę i ciało moje. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy Was w pokoju oddam ducha Bogu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, błogosławcie nam teraz i w godzinę śmierci. Akt poświęcenia się świętemu Józefowi. Święty Józefie, mój najmilszy Ojcze, po Jezusie i Maryi, najdroższy mojemu sercu, Tobie się powierzam i oddaję, jak powierzyli się Twej opiece Boży Syn i Jego przeczysta Matka. Przyjmij mnie za swoje dziecko, bo ja na całe życie obieram Cię za Ojca, opiekuna, obrońcę i przewodnika mej duszy. O mój najlepszy Ojcze, święty Józefie, prowadź mnie prostą drogą do Jezusa i Maryi. Naucz mnie kochać wszystkich czystą miłością i być gotowym do poświęceń dla bliźnich. Naucz walczyć z pokusami ciała, świata i szatana i znosić w cichości każdy krzyż, który mnie spotka. Naucz pokory i posłuszeństwa woli Bożej. O najdroższy święty Józefie, bądź piastunem mej duszy, odkupionej krwią Chrystusa. Czuwaj nade mną, jak strzegłeś dzieciątka Jezus, a ja Ci przyrzekam wierność, miłość i całkowite posłuszeństwo, bo ufam, że za Twym wstawiennictwem będę zbawiony. Nie patrz na moją nędzę, ale dla miłości Jezusa i Maryi przyjmij mnie pod swą ojcowską opiekę. Amen. Obranie świętego Józefa za patrona.
Święty Józefie, Dziewiczy Ojcze i Żywicielu naszego Boga, Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, Przeczysty Oblubieńcze Błogosławionej Dziewicy Maryi, oddaję się pod Twoją opiekę i obieram Cię za mego szczególnego patrona i orędownika przed obliczem Boga. Mężu sprawiedliwy i wielce roztropny, Tobie Bóg oddał w ojcowską opiekę swego Syna, abyś nim kierował według Jego upodobania. Bądź moim stróżem i obrońcą. Naucz mnie nabożnie czcić błogosławioną Maryję jako Bożą Rodzicielkę. Rozpal moje serce dziecięcą miłością i niezachwianą ufnością ku niej. Wyjednaj mi doskonałe zjednoczenie z Jezusem Chrystusem, aby On żył we mnie, a ja w Nim. Niech z Twoją pomocą wiernie wypełniam wszystkie moje obowiązki. Strzeż mnie w każdym niebezpieczeństwie. Wspomagaj w walce z pokusami. Zapalaj gorliwością o świętość i zbawienie moje i wszystkich ludzi. Miej mnie w swojej opiece, szczególnie w godzinie śmierci, i wprowadź do chwały Jezusa Chrystusa, abym Go razem z Tobą chwalił na wieki. Amen. Wezwania. O chwalebny Oblubieńcze Maryi i Patriarchu Dawidowy, przez Twoje doskonałe posłuszeństwo Bogu, zmiłuj się nade mną. Przez Twoje święte życie, pełne cnót i zasług, wysłuchaj mnie. Przez Twoje najsłodsze imię, dopomóż mi. Przez Twe najłaskawsze serce, bądź przy mnie. Przez Twoje najświętsze łzy, pociesz mnie. Przez Twoje boleści, zmiłuj się nad moim cierpieniem. Przez Twoje radości, pociesz moje serce. Święty Józefie, usłysz mnie. Święty Józefie, wysłuchaj mnie. Święty Józefie, zmiłuj się nade mną. Od wszelkiej szkody ciała i duszy uchroń mnie. Od wszelkich niebezpieczeństw i wypadków wybaw mnie. Dopomóż mi przez Twe przemożne wstawiennictwo i przez Twą łaskawość. Wyjednaj mi u Pana wszystko, co jest mi potrzebne, a szczególnie proszę Cię o łaskę, której teraz najbardziej potrzebuję. Modlitwa do świętego Józefa. Witaj, Józefie, mężu sprawiedliwy, przeczysty oblubieńcze Maryi i Ojcze Dawidowy Mesjasza. Jesteś błogosławiony wśród ludzi i błogosławiony jest Syn Boży, który Tobie został powierzony, Jezus. Święty Józefie, patronie Kościoła Powszechnego, strzeż naszych rodzin w pokoju i Bożej łasce i dopomóż nam w godzinie śmierci naszej. Amen. Do Ciebie, Święty Józefie, do Ciebie, Święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli, wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy. Z ufnością błagamy również o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Bogu Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus. Pokornie błagamy, wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem. Dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny,
czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą we walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło jego życiu, tak i teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Iście precz, marności światowe, boście mnie zagubić gotowe. Już ja mam na wszystko słodszego Józefa, opiekuna swego przy sobie. Już ja mam na wszystko słodszego Józefa, opiekuna swego przy sobie.